Аналоговое телевидение не бесеин хускунитен арарыхтара. Манан себестен цифровое телевидение га көхүлетин тигин биспакы италар. Нелениага сипарага хобанаргоном но 500 волонтер камел хасылдар сихили Елизавета Васильева. Цифровой телевидениеден тугуй аналоговайтан тугрутлагай. Ол курдук судургуты гэттэкэ, сорогор сүтэн ылалакэлэр, ол бүйгэр карданылар каналларын уларгар, сүрбэ, босқо, лучучу гэдді көстер каналлар колбонуқтыра. Маныха телевизоргыт саңа көлөйнаға кирсибет, анал кабар приемнега суоқ боллағына приставка тылар гэдірденер. Онтан сыпараны кабар эбиек суоқ сиригер спутник тарелкетер колбонуғыт. Санатақа республика үрдінен 211 манныке биеге тупуттыра. НТВ плюс он на телекарта, берегимся МТС компания на гетто Сёбелинг Туэсивих пит, ол Сёбелинги нам болла на бихеха, где хюрбе федеральный каналлар таханан, и все бы саха курдорадитна компания каналлары мекиндилер. Бихеги нехелек администрацияларын гетто, мен бэхачурли улрабуд, ол спутниковой телевидение ларга, берегин колбаналик ларга, хуркинля заявка хомяндар, мен централизованно, были оптом деви курдук, Уйес айдан иеронан сыппараға көхүй кемірді білі. Үрді қасысты балақ шол көйді көстер ханалыр, кеми үрді бәт болуқтырай. Джон Серге төй қолбадан сағалады. О, қолбадан қолбадан көттай жоң. По интернету кіргелім қолбап пұта бәм чөзіп бәппін, а так қолбап мұппыт үшой. Цифровой телевидение оннугар, тоқ интернет IP телевидение лапын. Меха, обычный современный телевизор тұрар, но поддержка дыр была, ага. Билеген республикалық тоқтырғыр 500-чі волонтер сыппараға қолбанырғы көмілігір. Кенілер бұйыл саз анал уйраға аспыттыра. Волонтердіра ағыз ағыз сүз 305-ен 14-14 бір келім нөмергерейен саяпқы қалдырының ұрағыд. Маны тағынан бұ нөмерттен мұнақсы бапростарғыдын әмейі еті қытын сөп. Женен Бросев сыппара волонтердарыдан бір дестері. Кені жүкузгой корад 31-с нөмердіғ ортос кулатын 11-с клағын өрін әчті. Біраз әдетін бағылыр ұрасын алақ. Жене тәрінен бір келім нөмерге күнге үсті төртті әриелілер. Волонтер стандан жарк тамадым икки жыл болла. Ите илден бирем мен хал бакда. Оно тугунарым билбеттим, мен спорт нөттөн ха билебеппин. Айгин раз ите музыкалык аларген жер мен мех билебеппин. Кынан баран жандарга тохра үйдөнүн урбун багарын турамын бен волонтер стандан билбетим, мен кимдерге барып битем. Бартын колборго берим бит, кирбеппит, хайда дин якты болар энигин. Онтон би жанга баре ине битинен, ол жандарга та ибхет бисих тахпит. Тогда я так кабибил бепит, ал джаннарга барбетер, ут багар тахтара боло волонтердер сагада хиппапит. Онтан сыпара хаппат сиригер олар орнехилиене кэммадарангатыгар спутник тарелкетин атылыхан желерегер ағылан берехтері. Маныға 34 миллионтан тақса өбірденер. Ол курдук манна кэммадыгал онна бастықы кез группалағы инвалидтер кирсәділер. Киндер субсидиялар иниттен социальный қаралты барабылайнетыгар документларын тексерехті ақтар. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Сақа телевидениде, Джакузская.